Ech hu mol e puer Spannennetzer mat. Dann hues du jo och eppes ze dinn. Jo. Boah, ech mengen hei ass och erëm e Spawner, Charel. Ah, do komm ech laanscht. Hues de lo do kopéiert? Nee, ech mengen do ass awer kee Spawner. Dach, do ass e Spawner, sûr. Kommen. Déi kommen hei all aus dem Keller erop. An e Spawner vu wat? Jo, do ass, do schéngt wierklech e Spawner ze sinn. Ech keng keng Fakkel méi. Ah, ech brauch wuel dann vläicht Fakkel. Da géi du lo da soss an ech brauch Fakkel. Opgepasst, opgepasst! Opgepasst! So. Ah. Huet dat dech lo glécklech gemaach, Creeper? Ah, nach een. Hues du eppes z'iessen dobäi? Jo, ech wëll mol endlech mol Fakele man. Hues du och dran? Ja. So. Wo ass de Spawner, sees de? Gees du an doënnen? Ah, ech giff soe gell, ech garantéieren der net, dass do e Spawner ass. Ah, scho rëm e Creeper. E Creeper Spawner, dat wier et zwar. Nee, menge gëtt gënnt. Schued. An Eisen. Ass meng Pickaxe ënnergeluecht. Fäerdeg. Kack. Kaputt. Mir si an enger gudder Höhl hei. Jo. Ah mee zum Gléck hu mer den Zougang ëmmer ënnert dem Haus prett. OMFG Uiuiuiui Hei geet et zimlech déif erof. Oh jo. Bass du e klenge Stalker? Leefs du mir iwwerall no wou ech hilafen? Ja mee ech mengen ëmmer du giss bei Dingens kommen, bei de Spawner. Ech mengen dohinne kéinte mer vläicht Diamante fannen. Ja. Ja, dat ass nämlech schonn zimmlech déif. Ok, ech sinn hei och schonn nach weider erof komm. Mir sinn nach net bei Lava. Ah dach, do ass Lava. Natierlech grad elo geet meng Pickaxe fort. Bleift spannend. Ja also ech sinn hei, ech meng ech hu mech op éiweg an der Höhle hei verluer. Dat ass natierlech net esou gutt. Et geet wierklech ëmmer nëmme weider gell, ech sinn hei an e Risendeel komm. Wow, do kënnt eng Spann geflunn. Ah da sinn also eng kleng gëfteg, ah ech krut se awer. An dann nach Skelett. Ah, ass Redstone a Gold. Ech kommen néierens méi bäi. Oh, ech hunn Eisebau. Kommt deen dann hier? Kuel, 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 Kuel. Déi Höhl ass rieseg grouss. Bon, wann s de eppes brauchs fir eppes ze craften, gell, ech hunn Crafting Table derbäi. Ja, mee ja, mir misst d'Eisen och mol direkt schmëlze fir dat ech wierklech Ech hunn och en de Uewen Redstone derbäi. kann ofbauen. Ech hunn och en Uewen derbäi. Ah, ma dann komme mer hei nach. Ja, ech hunn grad hei Problemer. Ah, ech hunn, hei sinn all déi kleng gëfteg Spannen. Komm mer mol entgéint gesprong. Ech mengen déi brauchen awer Spawner wann ech mech net ieren. Hm. Déi Kuel déi war fir d'Kaz well déi ass an d'Lava gefall. Ah ech kann iwwerall alles ausliichten ob ech net iergendeppes interessantes fannen. An déi nächst Minn hunn ech schonn fonnt. Ech weess net ob déi ass wou mer scho waren. Oh mä, pardon. Ech wollt dat Wuert mat M soen. Mee hei ass esou riseg, riseg, riseg. Jo, bei mir och. Dat ass absolut Wahnsinn. Redstone! Ech hunn ëmmer Gold hei, mä jo, keng passend Pickaxe. Ja, da so mer wou. Ja. An iergendenger Minn. Ja, an iergendenger Minn, genau. Ah, okay, da war bleif laf awer net wäit fort vum Gold. Nee, waart, ech muss nach de Skelett hei killen, well soss. Eisen, Eisen, nach méi Eisen. Oh Mann, hei ass auch nach alles voller Redstone an Ei. Ja, also bei mir och. Wou bass de? Ähm, ah do. Hey, hallo. Hey, ja, Moment, Moment, Moment. Ähm, ja. Okay. Ich komme grad just hei an eng. Ech ginn hei nach duerch mat all deene Saachen, déi ronderëm leien. Ja, mee du gees elo mol an deen do Eisen, also brauch een sech guer net esou wäit do. Do ass iwwerall einfach. Oh Mann, dat ass cool. Hues de nach Saachen z'iessen? Ech? Jo, ech hunn nach e Stack Melounen derbäi. Melounen, ah jo. E Stack? Hues du elo all déi helleg Melounen ofbauen? Ja, natierlech, du wunns jo no. An esou Redstone hu mir och Ah, keng da baue Bock. mol hei eng Crafting Table an Déngens dohinner. Furnace. Ech hunn zwar keng Kuel méi. Oh, ech hunn och nëmmen nach ee Stack. Soss hätt ech der elo eng ginn. Wo ass d'Gold? Wo ass d'Gold? Ja, ma da gëff mer elo mol Kuel. Du wollts mech d'Gold selwer net ufroe loossen. Ja dach, dat ass mer pup egal, mä ech weess awer net wou dat ass. Hunn ech dir meng Pill? Ah nee, hei ass Ech wëll just net dass mer elo scho fort, ah hei ass Gold. Ech wëll just net dass mer elo scho fortleefs ier ech Wou, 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 iwwerhaapt wou, wou, eng wou? Pickaxe hunn. Wou? Ma gëff mer emol, ma hei direkt, mäi Gott, ma da gëff mer elo mol eppes iers du erëm weider gleefs. Ja, du kriss Du bass jo. awer esou egoistesch. Hei, wat Ech has de wëll gär? just eng Wat Pickaxe. has, wat has de gär? Ma, ma ech wëll Kuel, ja Kuel fir ech kann Eise schmëlzen. Merci. Du gesäis, wann ech dir soe wou d'Gold ass, dann da bass du sou, also ech soen net dass de egoistesch bass, mee da bass de direkt esou fixéiert fir dat ofbauen ze goen. Maja, dat ass richteg Minecraft, hein. Sou, Eisen. Do kënnt ee scho rëm. Ah jo, ech wollt nach Lava mathuelen. Maan ech och direkt. Du hues dat zimlech süchteg esou eng Minn, ne? Ja, ass witzeg. Ah, jetzt hab ich do Kuel, kann ich nicht. Sou, dann mach ech e bësse Lava. Lapis, Lapidislazuli oder wéi dat och ëmmer heescht, hunn ech fonnt. Lapislazuli, mengs du dann? Ja. Oh, boom. Du huet erwéischt wou geknuppt. Ja, war net bei mir. Bei mir och net. Oh, das war Lapis. Wéi vill Eisen hues du schon? Ich weess net, ech hunn es grad an den Uewe gemaach. Äh, wann ech den Uewen net méi erëm. Hei ass mega vill Gold, gell? Do uewen ass och nach Gold. Ech man dat schon, das gut. Ah, okay. Also nach Redstone. Ah, das ist schon eng kleng Spanne. So. Redstone. Nach Redstone. Einfach Wahnsinn, dat hei. Ja, das ist wirklich extrem. Fannen däin Uewen herno erëm, he? Ah, mol kucken. Wann net, also en Uewen do wäert mer awer wuel net Hues bankrott de hues goen. d'Eisen erausgeholl? Nee. Also war op der zentraler Also wou Plaz. ech erakomm si war mäin Inventar zimmlech eidel an Ja, bei mir och. zimmlech flott dat hei. Den Schreifhorn, dass hei wierklech Loot. Hä? Mä hei ass et hell, mee ech weess awer net firwat. Ass néierens Loot déi erakënnt. Dat ass eng Ka Uah, Creeper. Boom. Hei. Oh, hei si mega vill Spannennetzer. Ech mengen do ass och ëmmer e Spawner bei bei esou vill Spannennetzer. Eieiei, ech hu keng Fakelen méi. Ah dach, ech hunn der nach. Ah ja, dohannen ass e Spawner. Mee Brauchs du mëttlerweil. nach oder kann ech schon apaken? Wéi? Brauchs du nach? Ech paken en aneren. Ja, kanns alles apaken. Ech mengen mir hu genuch Strings fir bis un d'Enn vun eisem Liewen. Ah ja, si wierklech sou kleng Spannen bei deem Kuel hu Spawner. mer och gläich genuch. Sou hunn ech esou vill gebaut dat ech kee Schwäert méi wollt. Schwäert brauchs.